وإذا مرضت فهو يشفين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Nous allons traiter un symptôme qui est très répandu pendant l'hiver, surtout avec l'air frais, la fraîcheur, le froid, la glace, la neige et autres. Nous allons traiter la toux. La toux qui est un symptôme qui peut-être n'est pas du tout une maladie, et la toux est un réflexe d'expiration d'air brutal qui permet de nettoyer justement les voies respiratoires. Et il existe plusieurs toux. Il y a la toux sèche, il y a la toux chronique, la toux grasse qui peut apporter donc des symptômes. Ça peut commencer par une rhino et terminer par une coqueluche ou terminer par une complication de tuberculose. Donc ça peut être une rhino, la cause peut être une rhino ou un rhume. Ensuite, ça peut être aussi de l'asthme, ça peut être aussi au niveau de la digestion aussi, ça peut être un reflux. La toux peut venir d'un reflux gastrique ou un reflux donc gastro-entérique, et ça peut venir aussi donc d'un cancer pour certains au niveau bronchique, et ça peut venir d'une insuffisance cardiaque. Donc on va essayer nous d'apporter des solutions, 7 solutions qui vont justement aider la personne à traiter le rhume. Et voyageons ensemble à travers ce verset que Allah a révélé au prophète sallallahu alayhi wa sallam dans Sourate les abeilles. Écoutez avec moi ce verset et on va retirer des solutions. Alors là, on dit au Coran, et voilà ce que ton Seigneur révéla aux abeilles. Et voilà ce que ton Seigneur révéla à cet insecte, les abeilles. Elle leur a dit, Allah azza wa jalla, à ces abeilles, prenez de demeure dans les montagnes. 1. Les arbres. 2. Les treillages. 3. À partir de ces 3 endroits-là, retire donc les abeilles. Et alors là, dit que les hommes font, puis manger de ces espèces. Alors les fruits, tout ce qu'il y a autour, les légumes, les fruits, les plantes, qu'il y a autour de ces 3 endroits. Et suivez, Allah dit, suivez les sentiers, les guides vers ces choses-là de votre Seigneur, et a rendu facile pour l'être humain, regardez la miséricorde de notre Seigneur, regardez le tout miséricordieux, le très miséricordieux, comment Allah a mis en valeur cette abeille qui a fait justement, qui sort de son ventre un liqueur. Et c'est à partir de ce liqueur que nous allons retirer des solutions pour la toux. Alors, aux couleurs variées dans lesquelles il y a une guérison pour les gens, bien sûr, une preuve pour les gens qui réfléchissent. Donc, la toux est une réaction. La toux est une réaction du corps qui tend à délivrer donc les bronches. Il y a besoin de nettoyer, il y a besoin de délivrer donc les bronches. Quelles sont les solutions? Première solution, le miel. Alors, comme a été cité dans le Coran, et comme le prophète aussi l'a recommandé. Donc, le miel est un produit qui est antiseptique, antibactérien, antiviral, qui aide justement à lutter contre la toux. Donc, le miel va servir à quoi au niveau de la toux? C'est comme un tapissement mécanique qui va donc passer par les parois de la gorge et qui va justement avoir des propriétés émollientes. Ça va rafraîchir et ça va réduire justement cette toux. Par contre, si vous voulez rajouter avec le miel du citron, il n'y a aucun problème. Si vous voulez rajouter avec des plantes, il n'y a aucun problème. Donc, les plantes des montagnes, qui est très important. Donc, le thym, l'origan et l'eucalyptus. L'eucalyptus, c'est vrai qu'on ne retrouve pas dans les montagnes, mais on trouve surtout le thym et l'origan qu'on retrouve beaucoup dans les montagnes. Donc, les produits de la montagne, le miel de montagne, qui est très bien. Le miel d'origan, le miel de thym, qui est très bien aussi pour la toux. Donc, le miel avec tout ce qui est induit avec le miel. Le citron, qui va avec le miel aussi, qui est très bien, qui est un antiseptique avec la vitamine C. Donc, restons dans la première chose, le miel, produit de la ruche. La deuxième chose, la propolis. La propolis qui est tirée aussi de l'abeille, qui est important. Alors, la propolis, elle calme la gorge, de manière que la toux va diminuer, donc la toux sèche. Vous savez qu'il y a plus de 400 composants dans la propolis. 400 composants dans la propolis seule. Et la propolis, vous pouvez l'utiliser dans toutes ses formes. Il existe plus de 20 formes galéniques que l'on peut utiliser. Alors, pour la toux, on peut utiliser le sirop, avec un mélange, le sirop de propolis, avec un mélange, par exemple, d'eucalyptus, de sarriette, de menthe poivrée et autres. D'accord? Vous pouvez utiliser la propolis en spray buccal, la propolis en baume avec l'eucalyptus et l'origan. Vous pouvez utiliser leur gélule. Faites une cure de 15 jours, de 15 à 20 jours,
surtout quand vous avez la toux, avec une tisane. Vous pouvez prendre la propolis avec une tisane de thym ou d'origan ou de sarriette ou de marjolaine. Donc la propolis sera vraiment idéale pour pouvoir lutter contre la toux. Vous avez la gelée royale aussi, qui fait partie des produits de la ruche. Donc la gelée royale va justement apaiser la toux et surtout cela va qui affecte sur les poumons. Et la gelée royale a une action qui est immunomodulatrice. Donc elle va pouvoir aider justement à lutter contre la toux. La gelée royale, vous pouvez la prendre seule avec le miel ou avec aussi la propolis. Et ce que je vous conseille aussi au niveau du miel, ce qui est très bien au niveau du miel, le miel de cidre qui est très bien. Le miel de cidre, le miel de jujubier est très bien pour lutter contre la toux. Passons maintenant donc aux aliments. Donc les aliments qui sont importants pour lutter contre la toux. Première chose importante, l'eau, de boire, s'hydrater un maximum, de boire de l'eau. Bonne hydratation facilite l'élimination des mucus et surtout donc les sécrétions qu'il y a dans les mucus et va donc aider la personne qui a la toux. L'eau, l'importance de l'eau. L'eau avec des tisanes, l'eau avec le miel, l'eau avec le citron, il n'y a aucun problème. L'eau, en général, il faut de l'eau. Il faut de l'eau pour déshydrater, pour enlever la toux. Deuxième chose, les jus. Le liquide, donc jus de pomme, jus d'orange, jus de citron, jus de raisin. Toutes ces sont importants car il y a la vitamine C. Aussi au niveau des légumes, l'ail, l'oignon, la carotte qui est important au niveau de ses fibres et de ses vitamines et de ses minéraux. Vous avez aussi au niveau des céréales, vous avez la talbina, l'orge qui est important. Au niveau du laitage, ce que je vous conseille, on diminue le laitage, la toux, mais le lait de chamel. Le lait de chamel qui a été recommandé par le prophète sallallahu alayhi wa sallam, surtout quand il est chaud avec du miel, il sera très bien pour lutter contre la toux. Ça c'est la quatrième chose. Cinquième chose, les exercices physiques. Alors ce que je vous conseille, c'est la marche. Si la personne a une toux qui est chronique ou une toux qui dérange, faire de la marche. Sixième point qui est important aussi comme solution pour lutter contre la toux, des compléments alimentaires. Vous pouvez vous aider aussi donc de magnésium, de zinc, de cuivre, ça vous aidera beaucoup pour lutter contre la toux. Et pour terminer, donc les inhalations. Pour terminer, les inhalations, faites des inhalations, vaporisez votre endroit, le vaporisateur, que ce soit l'eucalyptus, le thym, l'origan. Il faut vaporiser donc un maximum, faire rentrer, humifier, donc faire rentrer. Donc, vous pouvez même faire des inhalations aussi, des inhalations de caustu, des inhalations. Aussi, une plante qui est importante aussi, que l'on cite souvent dans nos vidéos, c'est bien sûr la nigelle. Surtout quand la toux vient de l'asthme. Donc la nigelle est un antihistamine qui est très important. On peut la mettre. La nigelle, pourquoi je ne l'ai pas citée? Car on peut la mettre dans tout. On peut la mélanger avec le miel, comme on peut la manger avec la propolis, comme on peut la manger avec la gelée royale, comme on peut la mélanger avec nos aliments. C'est-à-dire que la graine de nigelle, elle peut se faire dans du pain, elle peut se mettre avec de l'orge, elle peut se mettre dans une soupe, une petite cuillère de nigelle, dans de la soupe. On peut la mettre dans le jus aussi, la nigelle. Donc elle s'adapte, la nigelle, comme a dit le prophète sallallahu alayhi wa sallam, c'est une guérison à toute maladie. Elle s'adapte à tout, la nigelle, que ce soit en graines, que ce soit en huile, que ce soit avec un sirop. Elle s'adapte à tout. Et pour terminer, bien sûr, donc revenons sur la vaporisation. Donc il faut un maximum dégager les bronches. Il faut un maximum. Plus vous allez dégager, plus vous allez libérer les bronches, et plus vous allez sentir mieux et lutter contre la toux. Wa alhamdulillahi rabbil alamin.